Күңүт серге труккут туйгун тулага сырдык болохтун күндү көрөчүлөр бит. Серге сырдык күн бүгүн эйге дробиган Аллах таһарыта үлетин сагалыр. Биз ин маңдайга күнө андай дүрнен ого көмүскелин күнүн белетибит. Олин бүгүн национал медицина кийнигер бар, педиатрия кийнин номну үе чеперин устата, сүйүнүн тынчогуну эмтебит, ислас илилерин нөңө хардыбыт, үрдүк категориялах брастер ылжыттыктырам. Номну отуцылын ратутугер Сахасирин бастыгы президента Михаил Фимович Николаев ыягынан национал медицина кийнетерилен үлетин сагалабыта. Bu köstür görüleler, kaz bildi sahasının loktağır, çakçı medicina hrama boğlar uğrağayı soturu keminen übülöydeğ yürüleğ terehendir kütelilir. Ondan pediatriye kine tığınçı 990 nağı sıllahtın arılın ülelir, manna bihigi kölüene ebeter bildemit beytin oğutun kördürün emtepedeğ kihi çakçı suğa boğlu sahasırıger. Bugün bu kine oğa imak sanatnan tolbut, üner keskil durubiyetin tuhugar tignetçi ülelir, uratay gileğ kine tuhunan beri bit boluğa ılgıtlar bütün üyere uruydu kürsiyoğun. Beginden birge ol. Ылжыттар бун бир-бир билгендер бен Людмила Алексеевна Николаева, Национальный медицина кийнинин педиатрия кийнинин директору, педиатр Бырас, медицина наукатын кандидаты. Валентина Алексеевна Савина, Национальный медицина кийнинин педиатрия кийнинин хирургия чахагар директор Салбиачыта, медицина наукатын доктора. Надежда Николаевна Протопопова, педиатрия кийнинин онкогематология отделениетин үрдүк категориялах гематолог Браха. Сергей Петрович Васильев, педиатрия кинин ортопеда травматологическое отделение тын себедисея медицина наукатын кандидата. Наталья Николаевна Некентьева, педиатрия кинин педиатр гастроэнтеролог Браха, Сахар Республикатер Дробия Харыставлы Министерствитин ыстаты тағынан сүрін специалихе. Юрий Николаевич Николаев, педиатрия кинин икес номердах психоневрология отделениетин себедисея, Сахар Республикатер Дорубия Харыставлы Министерствитин ыстаты тағынан сүрін оғо невролог Браха. Дегінен. Онна Марфа Владимировна Черноградская, педиатрия кинин оғо гинеколог Браха. Дегінен. Джекоб Стивитин сағалығы қайын, Людмила Ксевіне еттін сағалығы бін. Бұ педиатрия кина анал үрдік тағымына ғытын көменің ұрор кейін боларын білебет. Әйге сүрін сылғыт, сұрықтарғыт, оны түкейін үлетін тұғынан бағалысты бейеқа сүрінен сұрдатын. Бейге педиатрическа центр бұд, национальный центр бір структурнай подразделенеті болар. Бейеқа 300 сүрбе әтті детскай койкалақ бұд. Онтын аңары хирургическай профиллақ, аңары тұғық педиатрическай профиллақ. Ол отделенияларға бардығар специализированный отделенияларға тұғықтар бұрастыр өлелелер. Кеннер бәлірін күннағы өлелерігер тұғықтар бейгі экстренай, оны плановай түгі көмені оңыры бұд. Ол көрдік бейгі тұғық бұтығар нейрохирургия, травматолог, ортопедия, хирургическое отделение, урология, лор отделение, челюстно-лицевое отделение көрдіктар балдар. Оның ата соматическая тұққа болғаны кардиоревматология, пульмонология, гастроэнтерология, эндокринология, нефрология, оның детская онкология отделениелері балдар. Оның ата психоневрология қыраулырғы, оның ары үрдік састақы құлырғы бар. Оның бейіға тұқ бұтығыр структура бұтығыр консультативный поликлиника бар. Оның ағы специальнайынан бұрастыр күрілдір. Оның күннәғі тұрып көйттіққа, оның күнәйі бейгі өлі бүт көсті үргі тұрыр, әпікке күрдік, экстренай көмені ұры бұт. Бұл пандемияға еңен кемегер бейді күн үрәбәкі бүт, өсті үрдік тұқтақты күлеләді бүт. Күрен нәқті. Онтан бұ педиатрия кейіне бұ әйтәйтен әбіп бұ күрдік үйе чеппері номыны үлілен кәлілі. Манна әге бастатан тұран түгі келлерін қандық сетейлері арты дегеді? Онтан бейге ұлақан сетейі біттен ғамын тұқ бұт бәйті бұ центр ағылды тігер ұрыт бейге республиканскай бұл әддіқ бөтіне педиатрия оны хирургия денеді. Онтан бұ ағылды тігер болдағаны ұзқа специализированы отделениялар ден болдылар, оны бейге үддік тағымнақ специалистері өреттірді бі. Бейге специалистер бүтін білген Россия татағымығар, андайды татағымығар білдер специалистер болдылар. Бейге үлелі біткен мәттігер
otutça kandidat nauk var buldu. Onun üst doktor nauk var buldu. Dolayısıyla bir güle bitin, ne tülkü künnağının ülkeliybet, onunla ırıtabıt, üretabıt gibi kurduk. Onunla, ton bir heğe bilgin, bir profiller bitigir, ölelir doktor, bir heğe первый президент, eteri aldı diger, epi diger. Bir heğe Respublika bitigden ağıya oğa, federalinet centerga barın nadı, öksün oğlar manna emten yahtırın nadı din. Ol tugu tutuhamıd bilgin, ulan federalinet centerga, 200'ten taqar engin oğa barar sılga. Samam deli künnağıge baratın manna bir heğe oğullar. Ol kuduk neonatalne хирургия, ol ata bile hana törebit olur хирургиялары, onna сердечно-сосудистый хирургия, bilegin daje kırıqoları hana törebitlerin kütte patişte epresililer. Onna duğa кардиоревматологияға, нефрологияға, гастроэнтерологияға, генно-инженерный терапия дені тұталылар. Onna tün samay duğtuk ülelir детская онкология. O kene protokollara, andoydu protokollanın ülelir. Kanna dağını Germania, dağını Moskva'a, dağını Biyek'a, dağını bir protokollanın ülelirler. Aha, o otun kötürür, otun Biyek'e ürdük tahmıtın, onu ürdük sitihi bitin. Ondan onunla etteğe, otun bile показатель младенческой смертности ден, политический, практический показатель, o Biyek'e tuğbut ülelirigir, центр aldırıgır, üsülbetten takıbılığını bilegin üs. 3 промилі республикаға, еті Россияға дағаны самый крап тұқтар показатель. Аға, олеген болдағаны түбеге бұрастыр бұд, не только беге центр бұд егерері бұл баққа, әлбәк өзіні үлен-үлелелер, ұрвеннерге, ғынжылдар, актическі ұлыстырға ғылай баралылар, оны санавиация тұғынан әме әлбәк районнерге күрі ғынжылдар. Людмила Ксения Антон, ого дорубия тигар бу той юнер кескил бит дорубия тигар. Ордук тоқа болгон то уран салгы бу үле барын туз бен саны саны гыны. Антон биге бу ого кумискилин күнүгер тута уча передачага доктор кыттыр бутуна түгенен этемете. Та самый биге оглор бут кырыстынылары өтө түрүп биттирди. Оны төгүрүччи экетин ого бар жөндүртөн. Aha, bihigi oğunu durubaykına dörütün, durubaykınan iten, durubaykınan anıgızkı tuğun pakaleniyini dörütürge tuğtak tuğun anallak bud, ulaqan jönlür. Onda da ulaqan jönlür körüytelten üçüydük oğuğu bolqomda laqtık sığınırıttın oğu ıcibat buluqtak, onda tuğun travmalamat, eçeybet egin buluqtak. Aha, ol sami ulaqan karıs tuğ. Көмескел ол беге оғылыр бұтығыр оны. Онтол ол кәнеттен тол ұжы өрек атын тұғы әйкеді. Сөәк мақтана бұд. Халғы бара бұд Валентина Алексеевна Савина беге қығыл жеттір. Валентина Алексеевна, жабу хирургия чағығыр оғылыр бұл күсін қанды қалғалар әлбәқтері, онына балар түреттері күсін тұғы болар. Оғылыр бұл сутқаға сүйіс атут обращение болыр, хирургияға нағал бәк обращение. Күн айы бігі қабылған специализированный бригада дегірістуалыр, травматолог, екі травматолог, екі хирург, сердечно-сосудистый хирург, нейрохирург, лор біраз. Етілігер әлбәк специалистер оның помощь оказывайдылыр. Сүйіс атут оғы, онтан где-то отутча кегі кейрер, хоруға плановай, хоруға экстренный. Конечно, ғамы әлбәға травма. Оны терапевттерден ұйттаққа оғылыр наға активнайдыр, білген очень подвижные, олген наға травмаланылар дейлер, но активностен ол оғы бәйті физиологията, конечно же, барты дорубеті кене в руках родителей. Олген жонныры қайдақ көрелерін білен, как раз каникулярное время болуға, оғылыр бәйбәлергерген предоставляются, да, по времени олген оның травмалар әлбектерін сөп. Кроме этого, боллағына, конечно, гнойно-воспалительные заболевания, ремебаллар, аппендициттар, олботы, раналар, иринерия, хайы и плановая хирургия. Бейбелебетер, конечно, это улхан аңара олболар. Бейбеллана район хирургарын кытты белгеулелі хабит, бары себястті хабит, қанны қоғы барынан, тухырғақ барынан, онна плановая пресселер бары бейхан оғылалар, конечно. Хетте специализированное отделение. А так экстренайдер, конечно, в районах имен оғылалар. И бар оғыларын бартын білебет. Ханны көрі ханы оғы барын.
Валентина Алексеевна, мен түбе әйбін терапет бұғытынан интерегер кетер. Орды көте ол оғын құлары сағынан да, қандық кәмінге хирург бұрасқа көрдірір орды көш. Приказ бар специальный мездрав кені, который учитывает ли оғы сайдар састарын, периоды жизни. Олеген бір егер обязательно новорожден, ну, младенцы хирургынан көрілілігі тәқтір, өзі внутренних органов оңығылдар, оны ұлған патологиялақ ем болды, уже диспансерный учет қайлылдалар. Онтан ғамай тұғы кәмеден возраст әті 1 год, онына ме бары специалистері бартын баралдар. Дальше үш сағығыр перед школой оны подростықтар. Өте беремеға, конечно же, оғылар бары хирургынан көрілілігі тәқтір детский хирургына. Вообще республика білін отут бір чисто детский хирург бар, то есть әлбәті бит. Ачана поликлиника бұдар дейін көрдері? Да, қорыққа бағас қас поликлиника детский хирургдар балдар, Лұхан районлар кәме балдар специалисттар. Оныттың оғылыры қарыстыр немаларға ән тұз бәйін хирург біраз бұхетінан тұғу сөбелең әтей. Оғыттон беспризорна халы хуқтақ, кроме оскола тағығар, еген барда дағаны в семье, хим бір туғыры ұлған кей көрігі жақтақ, қаннары жарқтақ болуқтақ, оғы отчоғыны травмата еген ағыр болады. Оның бірі жалыба еген бар болығаны төріппеттері своевременно поликлиникалар ғар керен педиатр да болын, хирург да болын, бәлірі ұрыларын әттіқтеріне уже бігі дифференциациялан ұланылар болнақ бітті. Оның оғы бәті, бәтігер босқа берілге хуқтақ. Сәп, мақтына бұд. Онқа гематология деленетігер лейкоз, лимфома, ұнтандатын ұстық диагностықтың оғылар әмтенелдер. Надежда Николаевна, бұл чуылан оғой маққа ден бұғарылақ сұриялылар. Бұл төліребе диагностық кекелері кетбеттен бұл үшінші әшчілер сұриялылар әбітті. Надежда Николаевна, бұйықа ұлжыттыр. Оның бұл білінге тұрғынан өпсенен да, бұл диагностық әмтеген стандарттыра қайдақ болықтарай, болар оныңын қалықтара до, ден өгістіріп тіреме долғытарай дейді бар. Бұл республикалар бір сылға 39 анбастан ескенерінен өлджер. Бұл өлджіпіт оғылар бары бұл кеймет иінен онкологическая деления кейрен әмтенелілер. Әмтені Российская Федерация Здоровья Қайрылыстабылы Министерствата бігер кеппет, онына ұлылыбыт стандарттарынан, онына андай дұтағы протоколларынан әмтенелілер. Онтың қаз берді өріға тұс-тұспа протокол бар. Оның салайтаран бұл әмтейбет. Онынтың медицина сайдан егер, олен саңа бұ протоколлар, бұ стандарттар әме олар яллар, саңа әбі методтар әбән кейрен береллер. Онтан бұ әйізделен етағы кетбіт өскөтен кейрен қаллағын оға терапияты түхі өркеме ұлын сөбі? Химиотерапия өр барар. Ортотынан бір сыл, балтара сыл оға терапиятын күтті әделен еттен тақсываққа әмтенер. Олен бұ әмтені ұстық. Оғын онына араз өр қатардағы болын түсіп, олығын оғы бейді соғытығын сұппат, қаянды төріппетін күтті сұттар, олығын бейі деленияға оны ұчуыттан комфортны дейбіт, ұсловияны тәрия атыйбіт. Онтан бұл маңдық ұстық ғырларға профилактикаға тұқ керсірей? Онтан профилактика деген түн, бұл ескен ғырыта маңдық ден именно маңтан болар ден соғ шөйтдік ағағын, режимі тұтуғағын, енік опсай бігергетінілі тұқтар болылар. Онтың қолуыра анемияға, қан үрді ме әмтенілер бігі әделенияға, оның қолуыра анемияға самай бастығы тұғынан ағағын, ағылықтан тұтылықтағы. Әтас қаяндағыны оғы рационығар бар болуықтағы. Үнақ әті, қара әті, маған әт болып Онтан қандық чиншейлер кәнеттен бұл диагноз чолқайдан арай? Онтан қамыстан төріппіт көрер оғытын. Туғара бастықы себекелері бұл төріппіт оғытығар болылағына, оғысылайар болар, түргенлік қаддар слабайдыр, аппетита түйер, ияғаны түйен сөп, бейдір бұлтша қаддарын латын сөп. Онық туғары себекені болылағына төріппіт қамыстан учасковай педиатрғыр олырыр серінден көрттірер бейтін поликлиникатығыр. Онтан учасковай біраз оғы онкологық бірағығыр, әбетер гематологық бірағығыр, бейге кеймет поликлиникатығыр үйтір. Онына бұғы келен анализтері барар, онына бұл обследование барар. Онтың точный диагноз тұрғырылдан барын, елі
отделениеге кирер, ого, эветер амбулаторна эмтенер. Ондан ого атын ырак улуска бар боллагына биге телемедицина көмөтүнөн консультациялыйбыт. Мен окустук диагнозга кыттаттан уксуга жетерептерге, ону мен тус мен бираз быгытнан сүбөлөргөн бери кынсып. Ондан мандык диагнозга исти бүтүн же келгенге улакан стресс боллагачы, олеген терапевтлерге кытанык сананы бастыгынан онна эмчиттерге, брастарга эреллек болан, эрелеме улакан солталак, эренен бары бир команда курдук болан, бу ырган ырыны кытта уксугарга белем болуканады деген сүбөлүйбүт. Сөп мактанабыт. Кин нервный система ырылара Бегека Юрий Николаевич Николаев алжыттыр. Юрий Николаевич, мен ха бу ого неврология чагыр көмөн адата өксүн кахан билдири. То ого нервный система этне ритм ого төрүйөттөн бик көрүк ка. Төрөп бүттер ан бастан ого сайдытын көрүк тахты. Ол ора бир ийгер тугатыктагын, икки ийгер тугасатыктагын, үс ийгер тугатыктагын. Ого кайдак көрөрө, кайдак истере, кайдак эн киненикте кепсетергер, кайдак реакцияларын көрүк канады. Onu o saydı tuttan kaydara kadar buldu ona uçaskovay pediatrga bastan baranlar gördürük tehter ondan dikritira onun sroktar bağlı dispanterizasyon onu uzkay specialistlerle baraldır onu bilgin gorak patugar poliklinika nevrologlar bağlı o nevrologlara olur gören baranlar tuğam bir problema var buldu ona bir yere taksalılar. Onda bu kelingin kimge diagnostikaga emtihanga sanga nimalar evetler bu ürdük teknologiyalar kimge hanı tarkitleri heqe. Oto kendiki bir yeme heqe kompüterne tomografiya, magnetne rezonansne tomografiya oluq kenglik tuttular boldu. Video ego monitoringten qolu vura tattarar tattarar yerinden gajjar epilepsiya olat epilepsiyanın gajjar olurga onna dar haydılarından qalan her olurga Ulağanlık tuttabıd, ulağan kömeni hayır ol videoyağı monitorin. Onunla kendi kibiriyemeğe medizinske genetik ulağanlık saydan erer. Onun urut tağını, urut olaq köyen emtenil libet ırgılarının emtir boğulan ere bittiğe. Olu bura spinalne mışna atrofiye den bar. Urut, urut bu kemge itinlik diagnostahı olur обречённый этлер чек мучал этлер када он тон билигин колу бура эрде диагноз туруран ненатальный скрининг тен бал бар бар билигин билигин только бес эри гөрү көңөрөлдөр сотору кеминен сахасири гөр отут бес эрини бухарат болуктар ненатальный скрининг он олиги гөр эми спинальный мышна атрофия колу бура киренсе кирер он тон до клинических проявлений Olur diagnoz turdağına, emteniğini bir emetiger sağlığa taktığına, oğu atın oğulurdan doktor odada soğukluğunduk saydıdense. Onu bir heqe aksini hürbeğıldan, aksini ıytan spinalli mışın atrofiyanı emtirge spinrazı den, ili международный непатентованный атынын nusinersen den emituttan erebit. Onun terapistler gibi, çünkü terapistler kadar bir hikaye tuhaf sebebi amanı bir yere gitti. O da bastıtan turan o kadar obiyet eden canuttan tutulup tak olur. Yeki kadar obiyet eden, aga kadar obiyet eden, erdetten onu o kadar terapistler gibi lanlanan, beyan kadar obiyan körünen baran terjürün orduk olur. Onunla Эрдеттен учуотка туран аскын тоокун өлгүн дебит курдук көрүнөн сылжак канады. Ата үксүн ие дробиятыттан, конечно, тутулуп так, ого дробият. Ачаны те ырылар түрдө төбөтө тоок тияныгы деги. Ата ити нервный система ырылар, конечно, элбек фактордон турар. Не только яга дробият адем бол батак, Ахын үйөлүң кайдак ологуту тухарын чөл ологуту тухарды кайдак дин. Он экологияттан эмне тутулуктак, ото барты мультифакториальный болур. Аннок.
Kündükürçüler bit, 2016 sıl besin mağnaykı künüger. Oğay maqa bu sürek tımır hirurgiyatın adeliyenetin yürülek arılıta bol buta. Bu ügüs ıtıktanar John Örsullah ölelerin tümüge bol buta. Gün bugün bu sürekka soğal operasyonu Nadir Kırıçanlar'a adeliyene operasyonuna ona reanimasyonu ileriler. Bihge ustar bölük büt onu nasıl jıbıta boğay ağayak ıttağıta. Oğuz sürek tımır hirurgiyatın adeliyenetin SBDC'in interviyotun bilgin kören aharığın. Бихе физиотерапевтический кемене, клинический центр, педиатрический центр, перинатальный центр, онкокардиосудистый центр танкеренем тенерлер. Педиатрический центр тан психоневрологическое отделение, хирургическое отделение, онкотравматология, онкопульмонология больше кренем тенерлер. Но был рынок отчета на гардахане, да, алтоник кипенчат тан Taqa proceduran halıbut, Anton bolşe ağalarga, bihen tıhınçıttan taqa procedura. Sveta lichenie, elektrolichenie, ultrazvuk, lazer, magnit, ağırabut, masaj, onlfakada. Poliklinikattan kalena emtenerler, bihi bu poliklinika avutta. Specialistler barı detallar. Irık anita dürgenik keme, vastanevis kanarga kemelher, bihi lichenie avut. Kanın ergirin tuhalıp, üçeyi ağırar, bilime yitiger. Onunla vallana nervni impulsları hayırga восстановиг энерга то галыр те массаж биля тебя вообще здоровый деги ханада он алфака основной да физи процедурага манлык противопоказания гох именно конкретный фактор гахлобра противопоказания бар вообще физи ден любой поликлиника бар любой участковый даже болгаларга барса оно просто терапевттер диагноз робиттерин кенттен ыйталаганнар именно Хоть массаж, хоть ОФК, любой процедура, любой поликлиника бар, но белгере педиатр дартан ыйтан, сүбелетен хыджыхтарын ады обязательно. Төгенін нәрде хағылыңдар да хатчанын тухалыр. Күндік өрәтшілер бет, әтті атын сюжет барда, бері бітігер бігеге қаятыр даған әтті оғы сүрек тұмыр әделенетін тұғынан сюжеті қаятыр дағыны бері еқ бет, бігінен сөп етке болың. Әтті біраз әттен харбытын күрдік, физио әмтіні көріңе араға сүрдәқ әлбәқ, самы сүріне оны бұ біраз анауыт сүрін әмтінейтін күтары сәрге ұтылынағына, сәрге әмтінеқіне бұ үтері көжіғе үрдік болардың бәлетелдер. Білген бігі қылғас тұқты бұлға барық бұд, ол кәніттен бері бітін қаятарды салғық бұд, бері біт әгер бігінден бірге болын. Әйгі бері дұрубе аналақ тағырыта салғанар. 2016 сыл бесейін маңнайгы күнігер бұ оғаймаққа сүрек тұмыр хирургиятын аделене тарылы бұта. Бұ үгіз ұтықтанар жан өрсіллағы өйлерін түмігі бол бұта білден тұрар. Түгеннен тұханамыд беге бұ аделенені бүгін бұ кәрі бәле күнлерінен ағардалей бет. Оны салғы бұ аделене себедесен интервьютын көрін харығын. Егі әделене өтер хақайырын бірі оғылары кейрелілер, жонларын күтті. Үл айы 400-тен таққа оғы кейрер, 500-ке жері чүгәғыр. Онтан әпірі әбіт күнтен күн әлбән егер, 100-тен таққа әпірі әпірі әңір өт. Оғылар бұд кейрер оғылар үксе врожденный порог сердца ден диагноздақ кейрелілер. Әйті ғырақан диагноз, әмбір әпірігеға баралылар әйті оғылар. Бұл нәй абследование, онына нәді бұттырын, түгөй дәвет әқтірін барытын, өйдетін әпірігеләбәт тә бұллақ бұтына ұйта бұт. Бігеға әпірігелінен тақы бұт оғылар, жон нұрғар туақтен әтекпін бар әті. Хылайы үшөйдік көрдіріне әжек Оғауытын қарысты ғыджек қатынынады, ұлғанны күттанымаң, үтіені, дұрубияны оғылар күтер бағырам. Роддомға мәнден оламын бұтым, медцентрге, оның ғыразы білгіп бітін.
Hüseyin biter kiri bitti, onunla bugün tanga kedi bitti. Kelin gördürdünler, abseledemeye bardınlar. Bana Jakovskaya'ya oralılır, Dresen'e jöydük oralılır. Orut Novosibirskaya'ya varır buluqtırını. Biraz biter, maktan abıt Maria Vasilyevna'a. Biyağa kahamil ağıtık görür, onunla doğulu etterimi şüye sığın ağıtır. Салгы барыбыт. Сылас күннергеде бу огаймах ортотугар аттан эчеи үрдүрүн белетилдер. Бияка Сергей Галле, Сергей Петрович Васильев, ого ортопеда травматологическое отделение тен хебисе болар. Үтөкүнөн Сергей Петрович. Же бу ортопедия травматология чагыр кандык эчеи эбитергери элбагай отогор бутур ортотугар. Бу дуктар хетмине агайонда. Офсенен сылга ортотунун лакка Tostunca o eceyen biyak kudur, olurdun baltaratınca da balığa kirildir. Ol balığa kir bitirdikten 500 avuhan kurduk o epresiye nahallar. O senin eceyi o unguğuttan tutulukta. O unguğa ulan kihten urat etediyen arayı kebire hospolar. Kreşten onun unguğuttan tutuldular bulaydı. İlileri tostor, ataktarı tostor, soturu-soturu komurkanları tostan girer, sis tostu telbete, ataktarıttan sotoları tostor, butları tostor, tastarının oğa tostuğun höp. Mehana var, onunla bu travman sezonlay bolar. Saz gühün, onunla sayın travmel bir. Saz köyün bollana kaltırıya noktalar. Sayın ötür bollana oğulur velosipedinden, samakatından kata halanlar oktan tohtalar. Saz garajı dünen sürek alirler, garajdan uğlarlar. Sayın ötür bollana sötülenler atakların ililerin bıhalları elbaq. Ondan ciyet tügarılan kurduğa bilgin zabordarın Profliğinden tuttular, onu elbe oğa ilitin bıstan eceye aç. Sergey Petrovich, adilene atıgınan kapsaya rağası presiyeler biraz barıy. Bir adilene 1909'un ağısılıktan üleliği bit. Bilgin bollağına 11 biraz üleliği hitler. Barı eder erçimdeğe, onu oputtağ birazdır. Soğutuğunda turanlar beylere soğubodna presiyeler birazdır. Gün ayı 5-6 yıl operasyonu onur olur. Onun operasyonlarının arasıları süsten taksa olur. Süsten taksa arası körünün operasyonları onur olur. Onda diye oğun oğun sühüğün türüge adır obyata, iti türüğüten tutuluk tahtiyen orun nahtu? Nadi söpke deldir. Oğun oğun di bütçinlerin saydığı türü pütürtün loğun tutuluk taht. Epitlerin kurduk, törü oğutun törü-törüge erdetten bilimden yahtak, bulandan yahtak. Ol kurduk arkeye uqtak, tabaqtarda uqtak. Onun sosialna durubay, jonton orduk tuaq durubay oğut törüş. Onun körükten karayitten emeye bulaydı. Dörebütün kenetten oğun kayta kurur, bütten karayitten emeye ulaqan tutulukta. Мелохан тутулукта. Онда те үгүз терип биттер эме долгутары ити болу, сиз терин өлөрөлдөр дегелер, олус албактык, итиннен тугу сөйлөгө дей. Тен икемге сиз тостута арал бата. Токтоны бит болду бу Астанбулдон сөп эбетер булдана бу көрдөрөр техника бут бу чинчи жер техника бут күйүр бүтүптөн эме болгон сөп. Bilgin ımırttı, ingin şöyle dügüleyip olan erinkeğine de kostü ve tostuları bulanılabıd. Onun siz tostu telbek. Oğa onun ulaşan ki hit uğratı tadiyen sizlerin tostu tuğar. Uğratı tadiyen oğa sihet ohunlağına ırıtın ulaşanlık bilbet. Kolabur sihin tohatta da oğa tığına kaytlar. Onu kılgas bireme tığına kaytlarım baran ırıtahan kalır. Onu törüp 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 törüп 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 törüп
Min sispini dördüm günden. Onun terapit bu oğum sihekratı gecer kore otto diyen kelelder. Onların kendilerini mırtılan kurduğuna sihekratı tostuğu balır. Ondan yuhetten oktuğu kalabır. Bu sırazu cignaktı tostuğun billahına terapit. Oğunu tur orası tehoktak. Tur orası da bollağına elbaq bulan kömülen mandık orunga hatırıqtak, biter kıtağına sirke hatırıqtak. Onunla suhal kömünü ınırıq suhtaktır. Dolayısıyla yakını çiğe tostuğu da turan kamardu, şüylerdu tüken eğer tostuğu da östöberken ispinoyu muhugar birin. O kuttallah. O tehek alırına kamna bakka? Oluk kamsa bakka her uskoraya ınırın, oğunu uskutan baran bihye kapırıyorum ne pokoy kalınlar, alıktırınlar. Сәп, мақтана бұд. Гастроэнтерология чағығар жай оғылыр бұд үксін тоққалы қалақтарай, аманна тоққа болғымты ұрыр бұд наданы, бейіққа сөбәлі сәргер Наталия Николаевна Иннокентьева. Педиатрия кейнеген педиатр, оны гастроэнтеролог біраз. Сахар Республикеті Дұробия Қарыстаулы Министерстерден ұстаты тағынан сүрін спесалия болыр. Наталия Николаевна өтеукінден үстігіл. Жа бейеқі бұл іс оғыз Дұробияда тұн оғыр деққа ұрулар деніметі етелерді. Иті түхір ұннағы, онына құлбырады әмтері хүджір иелерге анан түгі сөбәлі еңетей ұнтан сағылыққа. Bu tükentten halen oğu mikroflorada ihin üyühün onur bile mikrobundan bayağını yakıp da abagaşeni ondan halenir. O lehin tühü kıllarından oğları tühünün direktektir, türüptür, iyiler. Hem ol kıllı bap olağını. Ete men üksün körür bir simeske ete onuru yüttür bağları da eskosunu yüttür. Onun hotoru hotoru uları tularıt bulalır. Bəlere qadda bağır bıttırının. Olunu kolu hatammat. Biraz anata bu simesi şöyle köp tübesi özgürtün köp tübesi vəp olağına olur. Eme eti emdenəhin kurduk, em kurduk kakir ilçeyebine simesi kirsir hep de. Atın simesidir pediatrdır ırgalıqtaqdır. Törüpüd bəyata bu meyha basır bıhlaq, şöy bıhlaq, bankatı şöy bıhlaq indin. Onluk ılalır, reklamatı şöy gəydirin. Onluk ılaq adamın. İkkiyinən bollağına kemigər oğunu ebi ahatı gelir ixanadı. Altta yıttan koyduğa bakka, oğunu kahını, püreğini berekhanada, ondan hette yıttan, hette yıttan uzu fruktu oydur kireller, ağız eğer uzu sağoğu da uzu etsiyahtı. Onu ağız eğer? Ağız eğer. Ağız eğer, kıralan, bastan, püre kurduk, ondan bulyon, ondan uzu etimanlık eriyen barın bilimden tihe uqbuladi. O kurduk etihe yıktahtır. Behege, min görür bir, Törüpüttör üksün kürtete tügenini kotturan gəlir. Ça gəlin, ça birin dollağına indi onu qayan gəlir. Onu gəlin, oğunu döhünün eti sastırgır hamı ulağın interesi əxtir asqa. Onu bülü kırı onu görə otdi, ağın bağırdı. Ulağın əciyin görər, ağıtın görər, yedin görər, ayağım sığılır. Ol kəmi kotlar bakka oğunu hadıqınadı. Ör bağayı köskə tühünün əmtirir çöşelər bağlı. Беге тоқпытынан медицина біт сөйбетінен, да? Алты ғырдылы самы үшігей, бір саға ғырдылы олыс үшігей дейін болар. Оларын наға төскі байын кәхін, төстерін күні бұға берен баран олары жөшелер, оның адамат олар ағықтақтыр, бұрыстой ағы өрен ағықтақтыр. Ол қанетін үші тоғыз айдағы, ежеге ағықтақ, сорат ағықтақ, фруктарағын ағықтақ, Но оларын әт әбізәтіліне бар болуқтақ рационға білеген, әте бұл кепсеппет, әте бедіне кәсәуіт бір астырым. Әте оңғық тостуыта, неврологическі ғырылар, үксін кереті аға күтті олғанды кебәстіқті. Беге аяқ бұтығар кейрер, ошоғыз бұтығар кейрен барды инер. Ошоғыз хатан инер бәт болағыны тоқты дұрубия хатаммады. Төріпіттір ұрықтақтар, жөлді көрін ұрықтақтар астарын. Оны самай сүрін бұрыс бүгінге бұрды қаған әсейлер оғылыр. Бұрды қаған күчеді қынада, қыр оғылырға, ұлақын оғылырға, тұғыра білі береске бұғар бұд, ұлақын жол күрдік-күрдік білеген бол бұд, оны олық тұқтыту қынады. Бұрды қа тұқтығаны күнай сүрге. Оғы сияқтақ хилеп, оғы сияқ Ол барды нормалақ болуқтақ. Ол нормалар ұжы барды ғұрылын тұралылар, интернетті барды бар, педиатрдар ғыт барды белелілер. Ол бұғытынан
oğlan ha burduga hanan kayan kesilir. Üverden kesilir. İki yıl pandemiye kalırın mut. Bilegin oskola kalırın kürdeğe barı oydular. Doğu oydular, no, понятно, без движения, да, қамсама қолырдылар. Екегенен мұлдағаны төріппеттер жиі қолырыр оған ағдадан. Бұрды қас, бұрды. Хамын бұрыс тояс болады жегені. Түркенде қастанар, менегес. Оны ехен бұрды қан ағай лөйділер. Оны ехен, ана болдағаны күрук тот өтжер оғы, әті хевет. Әт себеп болды, қан атшығыр. Да? Гемоглобин түйен қалыр, железі түйер. Железі қығыларек қа бар. Бұрға бар, бүрге бар. Оны болдағаны қатан Oğuz hep olarak kantan geliyor, kallantan elbette cilizi. Kallantan, bihitten, künten vitamin D ile gelir. Onu tacik ile devletler, D vitamin gelbet, et sevettir. Hatta hastalıklar anemiyalar olur, gelirler, endileyiyor. Bihye onluğu olur, kütüleliyip bihye. Sıntır bitigar elbek spesializirovanı, balı adileyiler bulanlar, Балы хакер бит оғаны бары түттен көрі өйті. Онкологтар көрілер, гастроэнтерологтар, педиатрдар, неврологтар бары түттен көрі өйті. Но оларын хүрінден асқа ұлақан оғалар, ғыдер оғалар астарды ұлақ тұспа болды ағады. Оның мен тұспа тала өйті. Олығын түріппетер астарын ұлақаны көрінектеріне. Құртта құчығы сөйретті, астын түріпті. Сөп, мақына бұд, олыс үшігей тоғыздық себе әйліне бейіқі. Тәріптер бір істебеттері болу. Салғы бара бұд, күс оғадыр обиеті, жа бұны рот кескелі дейлерді. Бейіқі сөбелер Марфа Владимировна Черноградская оғы гинеколог бірағы болыр. Марфа Владимировна, жа бұ күс оғыны гинеколог бірасқа маңынай үлжәйін тұғынан еті үгіз кепсеті бар, сұрысалылар, тәріптер. Манына қайдақ білемінерін адынай, әйгі тұспай Беремет ералық тақтар, қыратық проблемаланына дағаны интернетінен ватсабынан кепсіп бәкке біраз кекелек тақтар. Кенлер онында кепсіптенлер барытын оғы састаянетін, күз састаянетін тұқтан кебеледер. Усложняйдан кебеледер. Онтан олақан кіргіттар ұжы детігер кепсіптен әрдеттен білімнен, гинеколог қайдақ көрерін, қайдақ сүгінектінарын, тұғығынарын құтта баққа. Бейіға құттылар, оны күргеттер құттанан ұжы келелдерге құттамып болалдыр. Оны құтта баққа көнлері көрерден кепсекті әқтер. Үшігей байдық сыңнақтан аңын көнлері көрдер ағын дейін. Оны кемінде тұғыда ғымат инструменінен еген көрбеттер. Кысы оны инструменінен көрегін дөйден сразу тағыттан кереттіғаны ұжы претензиялан керем баралар кіргіттер. Оны сразу ос құтаған, но основной кіргіттер кейі приемге келдіктеріне кейі кепсеттен керем бардағына, үші бәді кепсет тақына бардың ұлналылар, үші бәді көйділілер, білігін оғылар нағайдақтыр. Олеген білімнемет оғылар бап үші көрерге олығы үші кейділер, онтын білімнемет көді көлбіп олықтан үшін бір-бір кепсеттен бір үші бәді оғылар көребіт болдыға жын. Онтан де күз ол сығынын туғынан де тұстақ специалист көлдер ұрдықту, біраз кепсер ұрдықту, өбеті түріппіт бәйді сағылыр ұрдықты? Күз ол сығыны дейін бастатын тұран, конечно, кіргіттарға ие сағылықта. Бейхе біліңгі мен көрер бүнен, поликлиника приемге келелерінен көрер бүнен, иелер кіргіттарын кітары доғыр доспаттар. Ие күз оғығы бастақы подруға болықта. Мен мәлжей табын бастақы подруғын кеме еден. Оны бәхет кемері атын кейін етелдер, оны әтебін бұл ән бастақы подруғын ден. Ән иеғын кітті бартын қайықта, оны иелерге сөйелейбін, әбәхет кіргіттарын кітті доғыр доғын ұтшығыны әрі үшігей болар барыта. Отчығын әрі күс оғы бартын етігер кепсир, тұғы бол бұтын, қайдақ тұғы кеніне долғытарын, тұғы бағарарын отчығын әрі кепсир. Ол кеніттен әтелдерінен, білдіңгі сұрыларынан аккредитацияны бар бұт, преподавательске өріқтәк ке, кіргіттарға олаттырген кепсектәк. Емені оның болықтәк тен. А так приемге келдіктеріне мен кепсивін по возможности береме барына. Отчығына бігеге күхалғар әтейдіғана біразқа тиер бол баққа бұд, кәміттен кәмігер көрдеріне құтақ болады? Күхалғар болдығаны келдіктеріне основным ұжы сложный соғыс болан қалар әмтерге. Түхінен әрді келен профилактически көрдерілер дағаны отчығынан үшігей. Даже маннық өйдеме попрос бар болдығына, Оны біләрі дағаны көнлері күйі көрдері, оғы күйі соғыны көрдері кәлеққа сөп. Бігі онында даже қайдақ оны суынықтақын, қанлық ұнан, қанлық мұланан, қайдақ сойылықтағын бардың кәпсі біт. Қыра күргіттары мәне, мәне күнайы мұлалан сұйар құхаған қолы бұра. Оның құллағына ұжы
воспалительный болан калар, де оно тух воспаление болбут еде, оно удека джахам болар, он тканг оказывается арасу янки респект болан. Инны кракы даны сюбелери берер, берери приемы келелдере, конечно, ишуле. Сәйт, мақтада бұд. Жақ олар бұтын көмісті жақтар бұтын әмтір, бұғыр тіктабылақ бір астар бұтыр барға мақтал бұтын терде бет. Әйеқа бұл қайғалла ғолаға тегер үрдіктен үрдік сетейлері бағара бұт. Оныттан үрі үрбіт қарақтақ, қырычанлары онына келер тәріп беттерін әйеқа бағара бұт. Саха националы көрдірер етінерер кампания түннік Саха Китстен оғылырган аллақ сахалы, сабыз саңа ханалы бүкін бәсейін маңынайгы күнігер Саха сірен оғылырғар бәлі құнар. Бұ саңа ханалға сахалы тылынан мультиктар, керексетер персонаждар оғылырган аллақ берілер бар болықтыра. Ол барта беге маман ханал бұдығар әме көстер болуға. Ханал үлеті сағалынар өрілақ түгенін күрчанлары қытары берге бәлеті бет. Окурдук күн бүгүн сеп билеген кийин корапбыт аржинкидзе болоса тыгар. Бу бир частан брахниктагы терехин болары турар. Оннюлар, ыры, тойук, бәлектер, бу крачанлары олор бүтүн күйтелер. Саха национальный көрдөрөт нере компания генеральный директора Олег Олегович Марков онна бу ыңырлах ылжыттар огон аллах саңа сахалы ханалы өрүлэхтик арыйлары болууга. Жасалгы беге аджинкидзе болосатыгар тирэхинтен бұға қолбынуға барықпыт. Коллегам Анна Васильева білген болосатқа бар. Анна төкіннен. Анна төкіннен істаған до. Төкінінен. Аха, төкіннен. Бұрахниктағы күннен ағырдалий бен. Аха, барташы үдік. Үтөкінінен. Тирэхін сағалынан әрі до. Әйінен мен барғытын бұрахниктағы күннен. Аха, тирэхін бола ағай тұрар үтө күннен күндік әрәтшілер бігі әржінекедзі болосатыттан бұға әфиерге тағысты бұд әйеқанан редактор Анна Васильева үләлейбін. Күнді оғылар түріп біттер әйгіні барғытын оғы көміскәлін күнінен. Андойдығы бәлетінер бұрағынығынан барғытын ететік істіннік әғірдәлейбін. Бұ білген бігі ғатур көмінен сақа көдірі үтінері қампания олыс бәртәғай тәрәхіні сағалық бұд. Оғы бұрағынығынан бігі қанал бұд түннік сақа кейтс қаналы білгенлерір. Онна түгеннен туғанан тексеке сақалы мүлтік бұдын өрілеқ бігіға майгыға ағылы бұдынан ағық бұд. Онын күнді көрәтшілер, күйі қақыраны көрәтшілер беге түннік саға кейтс YouTube канал бұдығар, онына маман канал бұдығар әйге сақалы мұтиктары оғылырған аллақ тахарылары көрек құт. Білген бағалыста сценаға камераны көрдір өйгін. Абрасовой оғы ойынкі ансамбылын адыттан бриллианты екуте адыттан әстедігін жаулағы қызкен көріп құдығылырған ұруй, айқал, ұруй, айқал, ұруй, айқал, айқал, айқал. Итак, дорогие друзья, сегодняшнюю программу, праздничную программу продолжает НВК «Сахна» запуск детского контента на якутском языке. Дорогие друзья, какие фиксики. Приветствуем дружными аплодисментами. Әйгіне үрі тойық, оңю, көр, үнкі, біті күйден. Лиза, біғі оғыларға, оғылар істіңірі жұмпырды бұд. Біғі бүгін оғыларға тұғы рәк істілігіне қалі бітті? Оңнық. Әті бітті соқты. Ағылар, әті бітті. Хей, әйті тұрған, мен бір етірді ақпын. Мұлтың көрі күтін сөйлігі? Аха, қандық мұлтықтары көрі күтін сөйлігі? Kim?
Три кота диллер, фиксика диллер, молодец. Здорово, Ларна, хальбак мультик режим китти. Вчера ол курдук, бюгін әйге самый сөбілер мультиктар гыд персонаждыра. Бегіні гыдта, әғарделі келділер. Көрсеуін әрі? Дерегі сөйіне көрсеуін. Да, Антон оғылар, әйге. Амашы медведь, оны фиксики мультиктар. Сақалын сағар бұттарын білағыт тұл? Bu multiktar bilgi Respublika bit sürün kanalı gar. Sakhan atınanı gönderen hizmetlere kampanya hinen festivitlere. Onu, onunla bir gün etten fiksiki süs bir ansette seriyete. Onu dene Malışariki, Trikata, Tima Doma multiktar bilgi sakhalı sanarar. YouTube kanal bıdıgar. Dünlük Saha Kids diyen kanalda gönülden köstüyoğa. Onun ehege ınvıka Saha online prilajeniyatından Kanna Bağar Pıhırtlar Gıd, Kahan Bağar Kiren Arayan Koryokudu Zepbolla. Ondan onu dene söbiyeğe anal dünlük.ru din sayt var. Onu eme bu fiksiki seriyalara barıda onunla kelin eme Malışariki. Onu dene Tima Doma, Trikata kurduk. Multiktar Сахалы тылбаста мытыра эме угуллоқтыра. Иза, онны сибири пыдып бітте. Мамын каналга көх экранныңы қасырда 10 жастын, онны кейе алты жастын. Сіңгі өсіншін интервью ла. Аха, бір ең бірді бері. Нәчі сәнің бұл бәтті бала. Ачо, әйге барында әйге Сахалы, бұл Сахалы мөчеттері көрінгін, Сахалы нәчі де саңара гүт қылу барама олар бар. Мишка, ән оғылару көхі көрдірі. Aha. Böyle min aha. Bir hayal bir gün alız intrihine ilgitler takbıt. Bu mutlaka rotun daha kalıklı, daha yorulmadı gibi. Bir hayal bir gün alız intrihine ilgitler takbıt. Okurduk Saha Respublikatin Brabıdılstvatın Brezidiyatelin Sol Buyacita Sergey Vasilevich Mestikov Beytin Ağartetin Oğulurgu Ağartetilin etekelle. Bütün günler sakahedin, Allah taqdirin oğulların bugünkü görevde o kömüşkelerin gününden tuz beyan apıttan onunla sakahedin kürün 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 Bu vatandaşlar respublikaya duyduğu tuhalar can doldurup tuhalanır. Onlardan bir hikaye bu respublikaya bütün Rusya'ya anday duga kendiki globalizasyon internet sitemeye küşke sayıdan bir hikaye olur bu bugün büyük bir emine internet sitemeye atarlar o kurduk YouTube'a internet'e arası hırları görürler o deren bir hikaye bu kırır контендерин качество атын кайын контролла бапыт онда кинилер туу көрөлдөрүн биги билбеппит. Хорогор бу көрдөрүү оголго сулакты болушуп, ити бирети өтүттөн анан этинде биги болгомту урамбыз билеген бу быйылгаттан Республика Илдар Ханда Эсен Сергеевич Кагуляевинден онун этитинен сахалы сыгыры, сахалы мультиктары онун Россия биллер мультиктарын сахалы тыл бастамыт оголорго саха оголорго көрдөрүүгө билеге да харабыз. Анан бу бүгүнкү ого көмүскелерин күнүнөн бу маны бастыкы түхүмөк үлөтө бүттү. Осы сүз бен сәтте серия фиксики мультик деген РВК каналга онда интернет деме таксияга. Бу үле манан айра түбүктөнмөт, муңурданмат, өссө халгытын биеге элбек мультиге сахылтыл бастамыт. Ону теңе бебит РВК оран тахарбыт, биеге IT компаниялар бут оран тахарбыт, контентлерин сахалы эгеге оголорго биеге тахарбыт. Прочого биеге оголор бут бедрин тылларын толуру бахалыктара. Бу элбек оголор бут биеге интернеттен үрнәлер, мультиктан үрнәлер, анан тылларын бу сахалы мультикарандар өссө каңартындар билдиндер онда сайын аралар карди. Хәтта кимсеш МБН ого хаҗаңган бу Россия каналлары болдун, ого да каналлары, сахалы каналлар болдун. Ханлык берине артык хәбәр дигени. Ханлык берине дигени. Ханлык сахалы таһарын көрөр дигени. Ого хаҗаңган бе. Ого хаҗаң. Oğuzcan da bir hikaye müzikler bu derde, hükümlü müzikler bu elbette de bir hikaye bilindiğinde sürekli bir yer var. Okurduk, Nufa Gadi,
bu Rusya multiktra ulus kederde, bugün daha ne üstü hayinler bende, olduran bir hikaye tılbıtın, türevi tılbıtın sayınları bolla pına bir hikaye sakalı tılbas tamıt bende, körbüt ortuk diye bir hikaye sen oluyor. Sergey Vasilyevich, Olakhan Maktal bir hikaye bu oğlar bu branitler gerekelen, ben ağırda kıldın, etbitin ehin. Maktal, salgıyı bana ne habi, bir hikaye bu hikaye öyle Bu her bir gövdeli bir halkurduk. Bilgi bu fiksik ki mutlaka süs bir henten tahta seriyede YouTube kanal bitgar tahta bu YouTube kanal bit tünlük saha kids den atta onna bu maman kanalga embe tahta tahta. O kurduk bu fiksik ki oğu aymak bihirebin ılgut bur filmi kimler tubasatları faydok onurduları. Tehin uzun ırgatın toyukun onurga bartam. Manda uanca kini ülele spide bit kimler tüsterine Dihige üstü dağın esihili kanal bir kepsiyak bir dondan bilgin salgı kılgız sürjet bu tuğundan kılgızlı kepsiyan. Мария Менгярова бүтін жиек әргенінен нучылы тынан тылбастанан тақсар оғаймық кенгсің әретінілер мультиктары сақалы тылбастан тахарар жікті жарк тақтар. Ол дейін бұ фиксики әлбіқ сериялі ағбыры екі үйірінен сөбілес бейді. Интонациядан тірерде қынада, аяғыр хөпті бәхе қынада, героин күрдік итағат иләқті қағары қынада, ана оғаға тиімте боланнада, олен білі. Хамай ғарақанача бұ саңардыйда, дейіні бәмін бәм. Мария бәйті бұл мультикка Симка Колған толар бұд. Онын сүйіз бейінтен тақсы серия тұқары, чақшы дағыны бәйбер олыс жүгіз доғырым күрдік бұл бұда, сарбаға суық дейір. Кені оперға бұланы бартын білер, көрір, олық барлар нөреді такая өтжар, мүннік білі, все знайка дейі күрдік жа. Он әжі-әжі бұғытынан жа мүннік күтағына қоғыз. Жәйбер, ұнағыр Симка ұрдағарар болан қалбытым жәйбер кейдіңдіңдіңдіңдің олар бұн күтті көстер бір. Ата кенек олаған бастан үтчілетін істеміп, ұнтаға қалығы көріп, оның әретчі нағадан үтчілі интонациянан бар баққа, нағадаға қалығы бол баққа мүнің ортатынан боламын бар ақтығын. Фиксики оғаларған Аллах тахары айымнилах режиссерінан Изабелла Егорова үлілесті. Манны құлған бар екі ұлтым, бәйбер да олыс керіқсі біллях, соның болы дейір. Бұл мен бастықы қолының болар, ұнына болдағына үлілерге олыс үнтірегіне. Олық әме дағаны мен үйерімі түйері қаппер, үлілі түлі бәр чүгас. Бәң бұл театр юнова зрителер оғылар артыстыр болам дей. Оны болдағына бұл мультикалілер бір емінде Doktorun emosyonların hatan taharaların kurduk kına, şapka haraların kurduk kına, kinerge onunla men kömülhev. Men sürün sorugumden ol. Bihe oğulur budugar, bu bilingi kemge ağayak sılı heger köstördi, oluq sakalı hangarbat bulan erilir. Hep üksün nüçetilgir. Toğı den kiner körör doktora kantanlara bartın nüçeli tılgı bara. Onda terapitler bu oğulurgar bu manlık sakalı tıl bastı, mırtlağın şu mutikler bar bu oğulaklarına. Onu körör yerin dağlarına bəylerin tıldarın kuruk işte hedjallarım kurduk kına. Hep min hamay sürün sığıl bütün o dihanıvın. Hep oğulur bəylerin tıldarın kuruk işte hedjar hangar hedjar bulunur erdin. Бұ күрдік фиксике мультик бары сақалы саңалақ түріп біттерге да оғыларға да күнді білі анын болла. Онтың оғы күміз келін күнігер анан сүріқтен біте білден тұрар икі бүктолгі туылақ. Сақалы ие тұлбыт олық тәтімен күтті. Бірге, тәңге, бір тәтіміне қамсын істін. Онтың бігі кампания бұд олық күтті тәңге бірге қамсыр түннік сақа кезден аттақ. Ютуб канал бұтығар оғылыр каналдағы берілер, тахарылар, оғылыр мультиктар бар болуқтары. Жа жолан қандық берілер, мультфильмдар бар болуқтары Саха Националы көдірі әйтінер қампания генералы директоргер Олег Олегович Марков қатылы береген. Үті күннен күнді Саха Сирен ұлықтары, күнді төріппеттер, оғылыр. Бұ қабаргады аттан бастан тұрған бұ бүгінгі оғы көміскелін күннен үсірақ біттен әғарделейбен, оғылыр үрі үйері сұрыттыңдар, онына қағандағаны бел жуатындар. Бігі кампания бұд аттан білден тұрған саңмай сүрін сөйлі соруға дейін аттан Саха тұла культурата сүйіппәтін, семелейіппәтін дейін. Бұйыл болағына республика бұд Илдар Хана, Айсан Сергеевич Николаев бігі кампания бұд ендігер ұлыған сөйл сұрып тұрырды. Ол күрдік бұ интернет сөйтемегер анан оғылырғы
анан элбек сахалы контент бар болуктан ал чечетинин аттан биге күскө үлөрөн кирен бардыбыт анан бүгүн биге ого комискелин күнүгөр оголорго аны төрөп кеттерге анан бала хунабыт толкурдук биге сайт бытыгар биге YouTube YouTube каналлар бытыгар бо сүз биген сетте фиксикиген мультик то баснан тагыста анан каятында каятырда аны төрөп кеттер сурутаңыт бу мультиктери оголор бытыгар көрдөрүн отан сыл битер жери буламмыт элбек ол курдук бу сыл түмүктүн жери 500'ten taksa multiket ol bastık takbı tokurduk. Bu fiksi gibi bütün kanitten smişariki, tri kata, tima ve toma diyen otun bu oğular samay söbülen körer multiklerin sakalı tıl bastamıt bu internete getiger tarih tut. Onun otun internete oğularga bu künnete bihigi maman tiyen kanal batıgar emiye sasırda onunla ki hea tügar bu ikiyen ardı çaz bu multiklere kadar yok büt. Onun min sana var bu oğular sakalı elgeğe kirelleriger bu ulaşan kardı buluğa. Onun dahanan bihigi bu multiklere tıl bastamıt dahanan биги бебит күспитнен төрдөнтен такса бебит мультик оран тарих бут оннаттан бу мультик оңорор оголорго анан улахан конкурстар бипит оннаттан бу конкурс бут түмүгүнөн бу мультипликацияга үлөлүр жонорго ме төрдөнчө мультиги оңоттурун тарих бут анан мен сана бар быйылгаттан быйылгы сыл түмүгүнөн биги оголор бутугар анан сахалы эйге интернетке күйскө тарганыга онтон сахатыла сүтөн эрер диен элбек долгуяр онотон мен сана бар бу каз бийди терапиттен тутулукта күйскө терапиттер оголорун дөхөнөн күйскө сахалы эйгеге келдирелер дагы очонун онтон сахабытылы сүппөт болгон анан онотон бу терапиттерге анан биги улахан күйс кеме болох бүтэн эрендере бит хаятар даганы бехи каналлар бүтүгөр оголор күтүм сурутун унаттан күннөтө сахалы тылынан бебелерин төрөт тылларынан мультиктери көрдөрүнген эңере бут Олег Олегович бехи канал бут бу саха ылын тугугар саха оголорун тугугар аят тута хыжере бит мактал болдун агарда тылын оны билерин эгин бехи салгы барабыт сана дике бары хайын көрү хайын баран Ол күгенран, ол ирина күгенран. Салгы брахандик бут салганан барар. Биеха эфир битигер ылжытты келилер. Фиксики мультик геройдарын сахалытынан саңардыбыт. Анжелика Ядреева аны кытта саха театрын артыха Сергей Баланов. Брахандигынан кинди геройдар бут. Анжелика эн дим димыгы саңардыбыт эбиткинди бу мультикка. Аны бу колоска эйген кайдакталдылар. Бу колоска эйген кайдакталдылар. Мега учиталым Екатерина Борисовна, ырагы беретер. Эппите кастинг болар дегенмин. Ден аны мен аны барамын кастинге аспытым. Мен талдыптар колоска. Бу бастыкы колонун болорду, эбетер бу нена мультикка. Үлэлиги жибитин до, эсе колоһы утуптеги жибитин до.
Hoh, bir de daha iyilik günlüğü. Basta kabın probala budum bana onu hübilerdin cevabı. Onu tehe hübilerdin astınlığın. Basta noloğ, yarakın bağayete. Tıllarım yiyin. Ben akçanın ak bağayete hangarabın nuçalı bolan akçanı. Ol Anton уже через некоторое время ген учойды хаңара болдым аны хәбиләмен хаҗамны. Эсе атын геройдары үтүктән әтә дәбен. Аһа, Аллах сөбелһәм әтә. Сразу уже докторын интонациятын иң бартын уже повторяю. Анжелика, биге эфир бидер келен агаяк тылы эпиккер мактал. Сергей Романович, видео күнүнен Ибраһимдигинан. Эн бу фиксиктерге бастыгы холонунда мультикка опсанан үлән бастыгы холонунда битер маннык бары до. Уны тәһә эйгә тәһә интерене әйтәй. Ата мен бу мультикка бастыгы холонум. Ол инна туккат әй, тибле бекчан бери гөлле дидем. Ата кукулагым сатан уны хаңарда дидем. Онтан эмскә вайта тукка хаябыттыр. Бекчан бери моны э тукка. Эти фиксики хакалын улдыр дебиттер, олонны каябыттыргар. Ата бир болган кор дебиттер. Ну, бир болган бутум бир ики тил хаңарып кеткен. Эпиттер. Эң кадер үйүн дебиттер. Онтон биттен кеткен. Ата кин трейне бит, шей. Хакалын адда ген жак. Познавательный болон ду кадда ту. Шей. Онда ток ток интернет дегендер болуптар. Мен эн видеон көрүп бүтүм, сюжетке мие бар. Olus emsan alaydık ağara bikin. Ben daha aslında doğuydun onda. Tuğ bağırı ne de olur. Tuğ bağırı mı de? Ben tuğundan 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 bu gün kübe oğlu bu sürekler bit. Barta bugün yürülyak günlerinden bana internetten yağıt da libin. Ona da ol ki. Öyle verdim de dinle tuğum bulayım. Min artık ki bulayım bu ötünden. İllik ölülerge ıslık bu naha bağırı bunu. Ben de gana onda şu. Üşe bay. Orada ki emotiyem ki dana naha alıs tühen bir evin. Doktor bana niber, onu bakam sana bunu niber horoğa da olur dedim. Bakam sana bunu ben de bekle. Kalan uçan doktordan belirler, onunla daha kam sana bunu gelirler. Gerçek payı olur gelirler. Otun bu sakalı mutikler manlık sakan ki kanalgar bir betkinlerin, tıl basınaların ben tok diyen atın. Otun dine tıl basınaları şöyle bir diyen atın. Ben kılı uğrak bir beyim. Tıl basınaları şöyle bir diyen atın. Hakalı tıl basınaları. Tıl bak mutik tıl basınaları olursa şöyle bir de. Onlar üstü Hakalı mı tutar takatır olur bollar. İndikeli tiyer olur tutar. Sergey Ermanovich bihigi ngurutan bihigi maka kelen bihigi efir kutugar den agatet ulgen efitilihin olu khan maktal bidin tiyer de bit. Salgı barani hebir, salgı koru yoğun. Fiksikka ölü de bit, bihigi ayır, bölük büt, beytin, terehenin, ıta turar. Ol kanitten bihigi mi onyu bak bu oğa, onno Biz oğanada oğlutun kılıktan tutuluğa su. Biz oğa sütten bağlaştır bana sığına tıkar çıkıyor. Bir kere bilgin kofer istek bile de bunlar. Anton bir hikaye sağlıyor. Bara ne hebet? Ol kırk bir hikaye mi bilmiyor? Anı koyu durum bu. Abra hikaye sağlı program aldı. Ben sana dedim kendine. Ayta okuyamak yedine. Milena Karisova. Milenler sürgün. Kiyem onna minden olus. Кофе бу номерларын тусокту бу. Кертин айтал апайома кетине. Мен дими сиете барасан. Кытат, кытат. Колбаны дисче. Тох куаган күне бу опсыйнат. Ие, тох болла. Мен колбан көрөм эре. Ай кысып болду. Кемеле як кадаран. Тугадал жанан калбата ни? Ага, бу бир яка ниттен бизге. Елена Борисовна менен келдим. Олосун, уолун кыттан. Үсті кәпсетті яқпид, онтын бі яқыманна түріп бүттір бейлерін, сыналарын, әғарделерін әдәк келілер. Күнді көрәтшілер, түннік Саха Кидс ұны мамын ханалға істепік бұрдық ғаңаттан саңа мұлтиктар тақса тұр оқтыра, онны онны күл оқтыра. Ол күрдің манда бар болуға смешары ки, тірей ката, онны да тұн сықалы тұл бастан мұт мұлтиктар. Олыс жөй бұл бадақты оғылар. Оны тіріп біттерге мен аға күнді бәләқте. Дейеқі бүгін тіріп біттер бәлерін саналарын әте, онны әғарделерін дерді келілер. Ол күрдің тіріп біттер түмсілерін тәрияқчи, үс оға иетті Ирина Матвеева. Қалы мультиктер тақсаларын, тұлбастынан тақсаларын, бен тұқ тиханы кілейді.
Мен боллагана үс оглак ябен, анда огларым бары сакылы хаңаралар. Анда бары италар ток секрет тахны ден. Анда сүрүн секретим ден эти телевизора мультиктары агайда хатыбын. Анда көрдүрөр болак буна бу сакылы агаяк та кантанак болар бу даны көрдүрөбүн. Ол хин бун букага тулбастан эти популярный мультиктар тахтарыттан наа беребиз. Анда эди көрөбүз. Оглар кандык мультиктары ордук. Ордук себилен көрөлдөрү. Terapist bulutunun ben kandık multikleri sergiyen körüldürün bilgilerini. Kandık multikleri de. Ondan da fiksikleri bilirler. Onunla bile bir yaka sakalılıkları, onur bıttarı di multik. İki kulunçuk tuğundan onu ergit ergit körüldür günü bana. Bu oğulukudun sakalı sanganı isterge, sakalı sanarırga. Ehe beyağıt çoğulan üyere tu, ebiter beyağıt ziyahtiyar sakalı kapsitten git kolabır bu olağıt tu. Aha, bihigi ziyahtiyar bulgucu sakalı kapsitemiz. Onu oğullar bilerler. O günden baran esen uçalı dağına, esen rizkazi dağını bilerler. Ola ata bihigi ziyahtiyar eygen ora hatıymış. Onunla rastık, aha, tohtatı bağı hoğuk, nuçak, kiri tığla hoğuk, rastık kapsite hatıymış. İrina bilgi eti biter gelen ırcı tapkar maktal onu ben oğulurgu ağırdağın eden eter ger kördü hep. Oğuluru terapitleri baraların bu sırdık brahanlığından ağırdırlı bin oğulur bütün karısı hıyın oğulur bu kırar dağlarına sayıda durdunlar onunla bilgileri elbi durdun onunla ancallah bulunlar. Bilgi eti biter gelen maktal ağırdan hiyin emeği maktal. Salgı bırabıt. Ол ол миллион алат тагыстылар деп баран ыңыраган. Ол ол сенаттан тагыстылар. Миллион ойна Борисова. Миллион алат. Бүгүн мисер бит билген барегенден бир эренен бит колледж студиондору кетта. Онна мультик геройдору кетта. Флешмобка ыңырабыз. Дорогие наши зрители, дорогие ребята, мы всех вас зовем совместный флешмоб вместе с ребятами. Милена Васильевна Брагнигнан. Брагнигнан. Ага, мен бу СТБТ мехеге смешарка беягат бигергенлиге ырыгытын тойкутун үтүтөбүз кетти. Бу хеге бастыгы мультика калан дугурда. Онда бу сахалы мультфильм Сахан Кир каналы гар бутул бастынан тапсыр. Токтин канала кытый, токтин багала кытый. Наха чуга эсеп, эсе түгел Брагнигнан күндө бу телевизиядеги экранны көрөн алрачы титиксине карда либин. Онотон токтин. Смешариктерге Erde bu ismi şarkıda bilin kolonun körbütümse hep multik sanararga diyen hep onlattan erde fiksiki multik kemiyor kolonun körbütüm onlattan aspata katil bilgin bol onlattan patürjeniye körbütü hep onlattan daha çüge kuduk multiktar sakallı tılınan takallara olusu çüge onlattan oğulur bu televizörden sakallı multikleri körendere üstü çüge bollağa di onlattan kas bitti terapitlerge oğulurgo kıtanak doğru Yeni bakarabın, üyelektörler, ütük siti hileri, onlardan naha çüge kanikul gaz, işe bat sınyanınlar, kiyokak denenler, yördünler, kötünler, körülletinler den tiyapın bakarabın. Milena Varisovna enemi ben, bu pedagog abikken, onun oğulurken mesin anlaq, brahanik tağı bolla adi, beğar med olgu tuğlaq tiyakta hırtta. Onun bu smişarikke en ırın toyugun bigergen bitinen oğlu sürepid, onun en ırın toyugun əsibiyyida xanabı diyer, elbaktik istiyak bitin, erin evit. Maktab bolun.
сеп антын биге ме күндү жукуска корот эбир битен битерер бит тиен келле эмелер эхалер онна оголор бука бар гөтөн сенага эгине оголор кемис келен көтүгөн Олег Олегович Марков тагыста оголор өрү билеген Onatan kendi sahasının ulakta aktara bu kamera barıtıgara yakana. Onatan bir hikaye bu buhay fiir bütün demek tırbit yen kelle terapitler ovalar barıtın bugün ova brahni ginen itide kistinde kadar delibin ova bar bollarına cekergen cel bolladi. Onun ovalar gut barı cekien bollunlar cekergen barıta turutak bollun anıgız birige kersi kadiri.